Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи вӗренекенсем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Анчах пурте мар, сӑлтавӗ мӗнре? Пирӗн пурнӑҫ хамӑр алӑра. Явапсӑр водительсене пула вӑл кӗске ан пултӑр. Сӑвӑрсем хӗллехи ыйхӑран вӑраннӑ, апла ҫуркунне ҫывхарать. Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывра 2020 ҫултан авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа кӗҫӗн класра вӗренекенсене тӳлевсӗр вӗри апат ҫитереҫҫӗ. Чӑваш Енре ку ҫӑмӑллӑхпа пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен 64 000 ытла ача усӑ курать. Пуҫламӑш класра пӗлӳ пухакансене апатлантарма пӗлтӗр хыстара 607 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал ку тӑкак тата пысӑкрах. Федераци хыснинчен ҫеҫ 638 миллион тенкӗ майлӑ килмелле. Ҫак ыйтупа калаҫрӗҫ те республика ертӳлӗхӗн тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче. Паян Чӑваш Енре пур шкулта та, вӗсем вара 410. Пуҫламӑш класра вӗренекенсене вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. 146 шкула техӗмлӗ ҫимӗҫе апат-ҫимӗҫ комбиначӗ ҫитерет. Ытти 264 шкулта вара вырӑнта хӑйсем пӗҫереҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ку вӗренӳ ҫулӗнче нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи 5-11-мӗш классенче вӗренекенсем те тӳлевсӗр апатланма пултараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе республика хыснинче 75 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шкул ачисене апатлантармалли ҫимӗҫе централизациллӗ туянмалли пирки ҫул-йӗр карттине хатӗрлеме ыйтрӗ. Ҫапла туни ултавлӑ тавар туянассинчен хӑтармалла. Тивӗҫтерекен ҫимӗҫ пахалӑхӗ пысӑк пулӗ вара. Республика ертӳҫи хӑш-пӗр район пуҫлӑхӗсен ӗҫӗсемпе кӑмӑлсӑр пулнине те палӑртрӗ. Сахал тупӑшлӑ, нумай ачаллӑ ҫемьесенчи вӗренекенсене справка пулсан тӳлевсӗр ҫитереҫҫӗ. Ӑна вара муниципалитетсем Чӑваш Енри Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви урлӑ электронлӑ мелпе те ыйтса илме пултараҫҫӗ. Анчах, темшӗн, вырӑнти пуҫлӑхсем ашшӗ-амӑшӗ хут ҫинчи справкӑна килсе парасса кӗтсе лараҫҫӗ иккен. Пӑрачкав, Елчӗк, Тӑвай, Улатӑр, Патӑрьел районсенче вара ҫак электронлӑ мелпе хыпара илесси пирки килӗшӳ те туман. Сахал тупӑшлӑ е нумай ачаллӑ ҫемьесенчи вӗренекенсене те апатпа тивӗҫтермелли пирки калаҫма пуҫласан ку ҫӑмӑллӑхпа 12 000 ытла ача усӑ курма пултарасси пирки каланӑччӗ. Анчах та иртнӗ ҫул 3 000 ытларахӑшӗ ҫеҫ апатланнӑ. Ҫакӑ чи малтанах шкул директорӗсем, вӗрентӳ управленийӗн ӗҫченӗсем, район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем ӗҫлесе ҫитерейменнине кӑтартать. Ҫапла хытах каласа Олег Алексеевич ку ҫивӗч ыйтупа ҫывӑх вӑхӑтра каллех тӗл пулассине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Тӑлӑх ачасене патшалӑх май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Ҫулсеренех ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнисене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерет. 2022 ҫулта Шупашкарти тӑлӑх ачасене пурӑнмалли кӗтеслӗ тума 89 хваттер валли 3 аукцион иртмелле. Кирлӗ хутсене нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ программӑсен ӗҫ-хӗлне Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2022-мӗш ҫулта 10 хваттер илме аукцион йӗркеленӗ ӗнтӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесем пирки те манмаҫҫӗ. Кӑҫал 5 ҫемье пурӑнмалли кӗтеслӗ пулӗҫ. Заявкӑсене йышӑнма пуҫланӑ ӗнтӗ. Суд йышӑнӑвӗпе кӑҫал пӗр гражданина хваттерпе тивӗҫтерме йышӑннӑ. Шупашкар хула администрацийӗ ҫурт-йӗр хӑпартакан организацисене аукциона хутшӑнма электронлӑ майпа заявка янӑ. Шупашкарта кӑҫал пӗрремӗш кварталта хваттерӗн пӗр тӑваткал метрӗ вӑтамран 75 000 тенкӗпе танлашать. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗп хулара интеллектуаллӑ транспорт тытӑмне йӗркелесшӗн. Цифра платформине 2024-мӗш ҫул тӗлне хута ямалла. Ӑслӑ тытӑма инновациллӗ меслетсене усӑ курса хатӗрленӗ. Унта светофорсем, транспорт куҫса ҫӳренине тӗрӗслекен датчик, информаципе тивӗҫтерекен ҫул-йӗр хӑми тата ытти те кӗреҫҫӗ. Интеллектуаллӑ транспорт тытӑмӗ тӳрех темиҫе ӗҫ пурнӑҫлӗ. Ҫул-йӗр правилисене пӑснине шута илӗ, светофор ӗҫ-хӗлне, транспорт куҫса ҫӳренине тимлӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Денис Спирин пӑкӑсем ан пулччӑр тесе ҫул хӗресленнӗ вырӑнсенче юр вӑхӑтра тасатмаллине асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Сунара тухма юратакансем пӑшалпа туслӑ темелле. Теприсем вара хӑйсене хӳтӗлес тӗллевпе ӑна туянаҫҫӗ. Анчах та пӑшал тетте мар, унпа йӗркене ҫирӗп пӑхӑнса усӑ курмалла. Килте те саккуна пӑсмасӑр упрамалла. Алла пӑшал тытиччен кашниех ятарлӑ пӗлӳ пухать. Кайрах вара хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрӗслет. Вара тин пӑшал туянма ирӗк паракан ятарлӑ лицензиллӗ пулма пултарать. Манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова та пӑшаллӑ пулас текенсен тӗрӗслевне ҫитсе курчӗ. Харпӑр хӑйне хӳтӗлес теҫҫӗ-и е сунара ҫӳреме пӑшал кирлӗ-и – кашниех ҫирӗплетнӗ йӗркепе малтан хӑнӑхтарусенче ларса ятарлӑ пӗлӳ пухать. Каярах вара пӑшаллӑ пулас текенсем теори тишкереҫҫӗ, пӗлӳ шайне тӗрӗслеҫҫӗ. Хальхинче тӑххӑрӑн лицензи илме тӗллев лартнӑ. Вы вдвоем не допускаетесь к стрельбам, это раз, значит, так как две ошибки. Вы можете пересдать, значит, 25 февраля у нас следующее, значит, пройти также здесь, позаниматься еще чуть-чуть. Теори тӗлӗшӗнчен тӗрӗслев тухайманнисем иккӗмӗш тапхӑра куҫаймаҫҫӗ. Ыттисем вара алла пӑшал тытса хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Кунта тимлӗх, ҫав вӑхӑтрах асӑрханулӑх малти вырӑнта. Пӗр йӑнӑш турӑн пулсассӑн пӑшал илме лицензи ҫук. Малтанах экзамен тытакансем хӳтӗлемелли травматика пистолечӗпе 3 хутчен переҫҫӗ. Пӑшалпа тӗрӗс усӑ курасси, тӗл пересси чи кирлӗ енсем. Каярах вара сунара ҫӳремелли яка кӗпҫеллӗ пӑшалпа 3 хутчен тӗл переҫҫӗ. Кунта та кашниех тимлӗ. Йӗркене пӑхӑнмасан ӑсталӑха ҫирӗплетеймӗн. Кунта та тӗрӗс мар тӑвакансем пулчӗҫ. Ҫапла майпа тӑхӑр ҫынран виҫҫӗшӗ лицензисӗр тӑрса юлчӗҫ. Тытса курма юрать-и? Тытса курма юрать. Вот ку травматический пистолет пен, то есть оружие ограниченного поражения теҫҫӗ. Резиновую пулюпа перет. Кунтан те ытларах ҫын хӑйне хӳтӗлеме усӑ курать Да. Ӑна Да, пӗрле илсе ҫӳреме обычно. юрать-и вара? Юрать. Разрешение пулсассӑн. Пӑшала килте ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса упрамаллине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ятарлӑ тимӗр ещӗк, сейф таврашӗ килте пулмалла. Хуҫасӑр пуҫне ӑна уҫма никамӑн та ирӗк те, май та ҫук. Ҫавӑн пекех пӑшала урӑх ҫынна усӑ курма пама юрамасть. Сунара каякансен тата тепӗр йӗрке пирки те манмалла мар. Пӑшал пурри ҫеҫ сунара тухмалли сӑлтав мар. Сунара ҫӳреме малтан тумалла тоже охотничий билет кирлӗ пулать. Если вӗсем охотничий билет тумаҫ, пулмасть, вӗсене только параҫ, чтобы хӑйсене хӳтӗлеме килте хранение мӗн тума, хранить тума. Вот, а вӗсем уже охотиться тума, сунара кайма, уя, вӑрмана кайма пултараймасть ҫав пӑшалсемпе, охотничий пӑшалпа. Ҫавӑнпа охотничий билет пулсан, лицензи илнӗ хыҫҫӑн лицензи параҫҫӗ лицензионная служба Росгвардинче по месту жительства. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах пӑшал хуҫисем патне тӗрӗслеве ҫитеҫҫӗ. Хальхинче эпир те вӗсемпе пӗрле пӑшалсене еплерех упранине тишкертӗмӗр. Ӗлӗкрех частенько усӑ кураттӑмччӗ, охотӑна кайнӑ. Ну, хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пӑртак сложнӑрах та пурнӑҫӗ. Вӑхӑчӗ сахалтарах, пит каймасан пекех. Пенсие тухсан каяп пуль тесе шутлап-ха. Миҫе ҫул-ха ӗнтӗ вӗсем сирӗн килте? Ой, манӑн арми хыҫҫӑнах сразу илсе купшӑнчӗ. Вот ҫавӑнпа уже нумай ҫул, 30 ҫула яхӑн. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем сайра хутра тӗл пулаҫҫӗ пулин те асӑрханулӑх пирки аса илтерни яланах вырӑнлӑ, теҫҫӗ яваплисем. Унсӑрӑн явап тытмалла пулӗ. Йӗркене пӑссассӑн владелеца административнӑй енпе штраф тыттараҫҫӗ. Пӑшала та туртса илме пултараҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн халь ӗнтӗ совместно МВДпа кашни кун тенӗ пекех эпир владелецсене тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Юлашки ҫулсенче ытти регионсенче несчастный случайсем пулнӑ тӑрӑх эпир тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Палӑртса хӑвармалла енчен те пӑшал тупнӑ е тӑвансенчен юлнӑ пулсассӑн Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн ӗҫченӗсене пӗлтермелле. Вӗсем ятарлӑ йӗркене пӑхӑнса тупнӑ пӑшала шута илӗҫ. Ҫывӑх ҫыннӑн пӑшалне асӑнмалӑх хӑварас тӗллевлӗ пулсассӑн вара лицензи илме тивет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Халӑха саккуна пӑсса турттаракан водительсен шучӗ Чӑваш Енре 80% ҫитнӗ. Ултавлӑ майпа услам тӑвакансем регистрациленмен, хыснана налук тӳлемеҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасть. Ҫавна май аварисен унпа пӗрлех сусӑрланакансемпе вилекенсен шучӗ те ӳсет. Йӗркене пӑсакансене тытса чарас тӗллевпе Чӑваш Республикин Транспорт министерствипе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем рейда тухрӗҫ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче пӗр водитель тӑванӗсем патне туя ҫитеймерӗ. Мӗн чӑрмантарнӑ? Елизавета Цветковӑна сӑмах. Каҫхи 9 сехет. Кун пек вӑхӑтра саккунсӑр майпа турттаракан водительсем уйрӑмах йышлӑ. Ҫула тухакансем валли ятарлӑ транспорт хутлӑмӗ те пур. Кунта 180 водитель Мускава илсе кайма сӗнет. Алло. Алло, Валентин, здравствуйте. Вы едете в Москву завтра? Да. Ага, у вас есть свободное место? Да. Вот во сколько вы на роще будете? В 11. Ага. 10:30, 10:40, вот так вот. Ага, хорошо. Тогда возьмете меня с собой? Да, конечно. Поездка 1500 стоит. Саккунсӑр майпа турттаракан водительсемпе ҫула тухни мӗн патне илсе ҫитерни паллӑ ӗнтӗ. Вӗсен халӑха илсе ҫӳреме ирӗк ҫук, медицина тата техника тӗрӗслевне тухмаҫҫӗ. Енчен те ҫул ҫинче инкек пулсан страхлав тӳлевне илме ҫук. Саккуна пӑсса ҫынсене турттаракан транспортсем хутшӑннипе ҫул ҫинче нумай аварисем пулса иртеҫҫӗ. Ҫакӑнпа иртнӗ ҫулхине Владимирпа Нижний Новгород облаҫӗсенче икӗ авари пулса иртрӗ. Вӗсенче 5 ҫын пурнӑҫӗ татӑлчӗ, 14 ҫын сусӑрланчӗ. Минивэн машинӑпа ҫӳрекен водителӗн пассажирсен пурнӑҫӗшӗн явап тытмалла. Анчах унӑн халӑха турттарма ирӗк паракан документ ҫук. Транспорт хуҫи каланӑ тӑрӑх, салонра йӑмӑкӗпе аппӑшӗсем лараҫҫӗ иккен. Водитель сказал, что в салоне транспортного средства находятся исключительно только родственники, что они едут в Сундырь. Пассажирсем те водитель тӑванӗ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Пӗр ыйту лару-тӑрӑва туллин уҫӑмлатрӗ. Водителя как зовут? Фамилия, имя, отчество водителя. Знаете фамилию, имя, отчество водителя? Не знаете? То есть вы не родственники? Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗн машини ҫине ларсан ҫеҫ пассажирсем арҫынна пӗрремӗш хут курнине пӗлтерчӗҫ. Сӗнтӗр ялӗнче вара нимӗнле туй та пулмасть иккен. Через какое приложение нашли? Блаблакар. Через Блаблакар, да, нашли? Да. Куда хотели поехать? В Москву. В Москву. Пассажирсене Мускав хулине каякан автобуспа лартса ячӗҫ. Вӑл йӳнӗрех иккен. Чи кирли – хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлет. Салонта икӗ водитель улшӑнса ӗҫлет. Пассажирсене страхланӑ, кирлӗ документсем пурте пур. Вы проходили ведь медосмотр, у вас есть путевые листы, все в порядке. Здесь вы можете поехать комфортно и безопасно. Пассажирсем малалла Мускава ҫул тытрӗҫ. Минивэн машинӑпа ҫӳрекен водителе вара Муркашри полици уйрӑмне илсе кайрӗҫ. Протокол ҫырма вӑхӑт нумай иртмерӗ. Транспорта эвакуаторпа ятарлӑ стоянкӑна илсе кайрӗҫ. Унта вӑл суд йышӑну кӑлариччен ларӗ. Ҫула тухас умӗн пурнӑҫа кама шанса памаллине пассажирсем пӗтӗмлетӳ турӗҫ пуль ӗнтӗ. Пирӗн пурнӑҫ хамӑр алӑра. Явапсӑр водительсене пула вӑл кӗске ан пултӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Сергей Емельянов. Вӑрӑ вӑрлать, ҫурчӗ юлать, вут-ҫулӑм тухать, нимӗн те юлмасть теҫҫӗ ваттисем. Синкерлӗ пулӑмран никам та сыхланман, анчах та хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине яланах асра тытмалла. Канмалли кунсенче тӗп хулара хӗрлӗ автан ташланӑ тӗслӗхсене шута илнӗ. Культура институчӗн общежитийӗнче тӑваттӑмӗш хутра пушар тухнӑ. Телее, шар куракансем пулман. 16 сехет те 45 минутра культура институчӗн тӑваттӑмӗш хутӗнче пушар амаланса вӑй илнӗ. Электроприборпа тӗрӗс мар усӑ курнипе пушар тухма пултарнӑ. Синкерлӗ пулӑмӑн тӗп сӑлтавӗсене хальлӗхе палӑртаҫҫӗ. Пушар тухнӑ вӑхӑтра общежитинче студентсем йышлӑн пулман. Инҫет мелпе вӗреннӗ май чылайӑшӗ ялсенче. Вӗрентекенсемпе вӗренекенсене вӑхӑтра эвакуациленӗ. Халӗ тата пушар шар кӑтартнӑ тӑкаксен калӑпӑшне палӑртаҫҫӗ. Вунӑ минут хушшинче вӑл пушара сӳнтернӗ, пожарнӑй машинсем вӑхӑтра ҫитнӗ. Паянхи куна студентсем общежитинче пурӑнаҫҫӗ, иккӗмӗш, тӑваттӑмӗш этажра пурӑнакан студентсем халь вӗсене иккӗмӗш этажа куҫарнӑ. Пушар вӑхӑтӗнче общежитинче 40 ҫын пулнӑ, вӗсене 22-шне музыкальнӑй училищӗн общежитине куҫарнӑ пулнӑ ҫӗр каҫмалӑх. 18 ҫын хӑйсен тӑванӗсем патне, хӑйсен паллакансем патне ҫӗр каҫма кайнӑ. Паянхи куна пурте общежитинче йӗркеллӗ вырнаҫнӑ. Шупашкарти тӗп пасарта та хӗрлӗ автанран шар куракансем пулнӑ. Эрнекун кунта та пушар сӳнтерме тивнӗ. Улма-ҫырлапа тивӗҫтерекен суту-илӳ лавккисем кӗлленнӗ. Кунта та электроприборсемпе тимлӗ мар усӑ курнине палӑртаҫҫӗ. Ӑшӑтмалли хатӗрпе час-часах усӑ курнӑ иккен. Телее, пасарӑн тӗп ҫурчӗ ҫине пушар сиксе ӗлкӗреймен. Пулӑшу вӑхӑтра ҫитнӗ. Апла пулин те кунта та тӑкаксен калӑпӑшне тишкереҫҫӗ. Ӗҫе килтӗм те, чӑнах та, настроени пӗтсе карӗ ӗнтӗ. Ҫамрӑк кӳршӗсем, хӗрачасем лайӑх хӗрачасем. Ӗҫленӗ вӗсем дружно, получается. И вообще дружно кунта ӗҫлеҫҫӗ ун пек. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем тепӗр хутчен асӑрханулӑх пирки аса илтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин, Павел Редков. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем канмалли кунсенче куракансене, вулакансене илӗртекен паха материалсем хатӗрлемелли вӑрттӑнлӑхпа паллашрӗҫ. «Арти регион» медиашкул иккӗмӗш хут Чӑваш Ене килчӗ. Наталья Тованчева, Константин Придыбайло, Павел Кухаркин, Всеволод Пуля вӗрентекенсем стрим ирттересси, социаллӑ сетьре илӗртӳллӗ статья вырнаҫтарасси, куракана тыткӑнлакан йӑнӑшсӑр материал хатӗрлесси пирки каласа пачӗҫ. Журналистсене ытларах вулама, тавра курӑма анлӑлатма сунчӗҫ. Ҫавӑн пекех вулаканпа, кураканпа социаллӑ сетьре ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме хистерӗҫ. «Арти» шкул йӗркеленӗ ӑсталӑх лапамӗ маншӑн питӗ усӑллӑ пулчӗ. Журналист профессийӗ тӗрлӗ енлӗ пулнине эпӗ тепӗр хутчен хама валли палӑртса хутӑм. Мӗншӗн тесессӗн эпир кунта пӗр-пӗринпе хутшӑнма та вӗрентӗмӗр, ыйтусене тӗрӗс пама хӑнӑхса ҫитрӗмӗр. Тата ӗнтӗ, паллах, театр пурнӑҫӗпе те кӑштах паллашрӑмӑр тесен те йӑнӑш пулмӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫӗнӗ жанрпа, импровизаци жанрӗпе паллашрӑмӑр. Кунта эпир кашниех хӑйне кӑштах артист евӗр туйса, хамӑрӑн шухӑш вылявне ирӗке ярса пӗр пысӑк спектакль лартма пултартӑмӑр. Может быть, вернемся в центр событий? Может быть, центр событий спит там на диване в соседней комнате? Попробуем его разбудить. Может быть, сходим проверим? Может быть, и сходим, может быть, и проверим. Икӗ еврей, ятарласа ӑнсӑртран пурнӑҫламалли хӑнӑхтару тата ытти тӗрӗслеве пурнӑҫлама тиврӗ Чӑваш Енри журналистсен. Никам та ҫак ӑмӑртуран хӑрамарӗ. Мӗншӗн тесен кулленхи пурнӑҫра журналистӑн йӗрке хуралҫи те, ял хуҫалӑх ҫынни те, психолог та, артист та пулма тивет. Сюжетсене ҫырнӑ май, хамӑр журналист пулнӑ май пирӗн куракана кӑсӑклантарма пӗлмелле. Ҫак 3 ҫеккунтрах хамӑрӑн сюжета пирӗн сутма пултармалла. Хамӑн сюжета хатӗрленӗ чухне, паллах, эпӗ куракан енчен пӑхатӑп хам сюжет ҫине. Эп ҫырсан ҫырма пултаратӑп та, паллах, вӑл ӑнланма пултарать-и-ха. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче «Арти» регион медиашкул хӑйӗн ӗҫне Чӑваш Енре малалла тӑсать. Унта ӑс пухакансене пурне те сертификат параҫҫӗ. Чӑваш Енре сӑвӑрсем ыйхӑран вӑраннӑ. Ытти ҫулхинчен самай маларах. Ҫакна ҫуркунне час килнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Шупашкарти Андриян Николаев ячӗллӗ паркра ыйхӑран вӑраннӑ сӑвӑрсене асӑрханӑ. Чӗрчунсем сывлӑш температури хӑпарсан вӑранаҫҫӗ. Парк администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти чухне сӑвӑрсем хӗллехи ыйхӑран пуш уйӑхӗнче тухаҫҫӗ. Ковчег зоокӗтесре те ҫак чӗрчунсене асӑрханине пӗлтереҫҫӗ. Семӑпа Сима та ыйхӑран вӑраннӑ. Ку ӗнтӗ кӗҫех ҫуркунне ҫитнине пӗлтерет. Виҫӗ куна Чӑваш Республики спорт туризмӗн центрӗ пулса тӑчӗ. Ку енӗпе тӗп хулара Атӑлҫи чемпионачӗ иртрӗ. Тупӑшӑва Мари, Тутар, Удмурти республикисенчи, Чӗмпӗр облаҫӗнчи спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен чысне те ӑмӑртура хастаррисем хӳтӗлерӗҫ. Вӗсен шутӗнче Алексей Николаевпа Кирилл Сергеев. Вӗсем ҫӗнтерӳҫӗсем. Хӗрсен йышӗнче те ылтӑн медале Чӑваш Ен пикисем тивӗҫрӗҫ. Шупашкарти тӗп пасарта ҫынсем Камчатка тӑрӑхӗнчи пулӑсене туянма черет тӑраҫҫӗ. Белуга, тунец, чавыча тем тӗрлине те сутаҫҫӗ кунта. Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратаҫҫӗ. Вӑл питӗ тутлӑ, усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе сутуҫӑсем ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Чавычӑна туянакансем питӗ йышлӑ. Кунти сентресем ҫине пурӗ 35 тӗрлӗ пулӑ вырнаҫтарнӑ. Пулӑра питӗ нумай витамин, омега-3, омега-6. Вӑл питӗ полезно. Илес пулать, ҫиес пулать. Пирӗн хӗвел ҫуккӑ вӗт. Эп зубатка илтӗм-ха. Ну, эп ӑна маларах та илнӗ. Маларах та илнӗ. Вӑл тутлӑ рыба, но пӑртак йӳнӗрех. Камчатка пуллине пӗрре туяннисем кунта тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Елизавета Семенова ӑмӑр ҫанталӑкра уйрӑмах витаминлӑ апат ҫимелле тесе шутлать. Ҫавӑнпа та усӑллӑ ҫимӗҫ туянас тӗллевпе яланах Камчатка пуллине шырать. Эп пӗлетӗп, что рыба, пулӑ питӗ усӑллӑ пирӗн ватӑ ҫын организмне. Эп ҫавӑнпа та рыбӑна, пулӑна эпир питӗ час-час ҫиме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та пулӑ илме Камчатский пулӑ патне ҫӳретӗп яланах. Нумай пулмасть вӗлчине те илсе кайрӑм, пуллине те илсе кайрӑм. Халь палтус килӗшрӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти тӗп пасарта нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗччен туянма пулать. Ку кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.